Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mubi musangi. Amen. Onyola joela su wenge. Imalalanga karata Efeso be pasibelalo mwemba dom na milalo. Na di malanga mo esele di longe mwenge abana bolea Yesu. Abana bolea Yesu yana monin ponda bwami. Ya bole ya motatanum ya binyo bese na bam. Abana bole ya Yesu sesamo namun yengem du bena bupe sangwasu ponda se nye bebe ya namonin pondampe sa tondo dina la Yesu. Polise mo munaloba bole ya motatanu. Abana bole ya Yesu sesamo namun yenge du bena bupe sangwasu ponda se nye bebe. Edube ya bingande beyongo awa mukotedi o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Efeso bi pasibelalo mwembado na mlalo tin nitila benna o nyolanika na ma sosomeyena lo sibobo o njoma mitakisan mena na makusano onyola nyu mende binyo edube. Amen. Bona tete na bona yeye. Paulo akusanje atengeneno onyola na asaki ube toso akasi ube mboleye Yehova o Kristo Yesu. Akwala tena milema mababe na bama polise Yehova bama bupemo tongya na bibele dibao misi bobo yende onyola na abina betemedi eno otomba betiti diwengisa na betemedi bena Kristo atombi no. Nde pene betemedi babeledi owele obiana yetena Kristo awedi na mbale onyola su nika eno bisomu ledi nge ya supe emadangwanende biso omlemlemwa kekise nyola nika nde munemudi bibele makwala nona lumende kusa kekise owase ndi binyo embe mlima ebanja na mabuka uwase odi janda muna yeye kekise o makusano to kekise ba wutu baluba ba makusano ditengende obe uwa ditengende obe bane ba pepe mudio mwajimbe mlima ndi na epolo o jemba eduba loba unje na moto ameneno muna tete na muna yeye eyala emakwala na osi bobo ebanja bobolongo di bobolina di wele potise uwa na Kristo la sukande o bolabia na Kristo awedi nde tete obukedi te
ongele na kwalisane owa namba na ya namba binyo bese bawoli na babambe mihona mdili na mabola binyo wumse. Onyolango Kristo awedi usisele tomtom na kwedao ebe iwolo. Onyolango Kristo awedi dangwa mulopo omoy miso oboso na dipita didongamen ebanja lubalongo lelunge. Amen. Na mabola wa masoma bon bunya bwa nyambe yova lubala mamuti onyola muyao na ndolango. Mabola wa masoma onyola kengenge alango. Na mabola wa masoma onyola baba mabwe nyongi obia wa na bolea wa. Wa momene telewinda moy oliele muyao mongo. Wongwa ne mbubedi na nunya biboa owele biana usiwedi tete wedi nde onyola bu. Wongwa ne mkusa na bana banywe baba ina babanda be babi na bama nyamsa be na misoma bu masipoto na wa ibanja owedi nde onyola bu. Oboli mwimba mongo ipolo na muwele benjeye na itengen otingame otonjika ya msusedi okengenge ya lango osesele mona mubobe mutimbe onje na mudono bolana muwele oyuwa mongele mababe na bibongo unengele no ipolo na dina longo di benge yamba bon bunya pe bobende bunya bwa msumbise onyolangu mangobi tukandwese umadangwele no bana bongo Kristo Yesu sangu. Amen.